Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú noiya gorí information loiyóre aigí. Aziya tarík óiye de 8 tarík, 1 mac, 2025. Yar baade age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Beci zoruliya úñciyar ówa foribó, ehónor e hátgana video ziín niki gorír, banair, lamair, iínoré fúniyóre zedún niki hók tuáidde Rohingya koum así, asóli Rohán decór, Arkan decór ziín niki asóli bacinda así, bácagun no. Asóli bacinda ziín así, iínottú beci úñciyari ówa foribó. Ar añárattún ze honó ekkán hotábattára hoité ar ze honó ekkán ham goitté úñciyaror sáte ham gorá foribó. Áitte, loitte, boitte beci úñciyaror sáte ham gorá foribó. Añí aziya onorar muúntu eggúa añárar báiyor ekkán information onoráre fúnaiyum, onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dhahain TV group or murubbi báiyain, ó macállah, koumor muhator mazé ham gorór, Allah beggúnoré sóiyi ham goríbolla, Rohingya koumor hók ham faibólla buli Allah beggúnor toufik douk, dua gorír. Añí yiántu tinnán clip anniya, ekkán photo anni, tinnán clip ottu ziyán, añárar Maulana sáb, Maulana Zahid sáb baade íbar Jabuluk hoófalla, íbar ekkán clip, ar uggúa Maulana Háibullah Taj sáb, ar uggúa Maulana Attar Kamal sáb, iriya tinnán clip. Hoitó mone hoódde onorá murubbi ókkol, macállah, koumor mofator mazé añáráre buzái dór, yiánor mazé becá beci Allar cúkuriya, honó naras óidde no. Ó báiyain, aijja 7 bosór, 8 bosór lóti Rohingya koumor hálot hoilla solodde, Rohingya koume ki ki hoódde, 2, 4, 5 din, 10 dinor bútore endilla Nagai Idris tará endilla, baade zibá giya, mani endilla endilla hoggúa manúic eriya, Abu Ismail tará hoódde 10 manúic hoódde Arkanor bútore video gorí dahó. ARSAr manúic eçe asé de yián, hábe satollare 20 zon, 50 zon manúic video gorí dahó, añára beggúne support goijjúm. Yar baade hone hone ki hoódde, tíai bóli hoódde, tíai hotá hoilé tíai kiyá hoór, boóir hotá hoilé hoódde army, giya military terror bútor hotá hoódde, maille hoódde marór ká, no maille hoódde no marór ká, video ká no der, ó báiyain. Hoói, tará besarainún aziya zero point or mazé aziya meçir bútore gat gorí átiyar banadde, haré daháiye, haré daháiye. Aziya ho bosór tarár din tará goródde, hoto dhoilla lantán goilla, hoto dhoilla zedún manúic mari félailla. Ze Rohingya doulot zero point or mazé mariyére keil báñgi diye, yar baade de asé refugee camp or mazé, 25 tarík de asé 2024 or 12 macor mazé zibá ettefak óiye, hodún maincé ettefak yíanoré báñgi dibolla buli onorá ki ki goródde yían. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ó báiyain, ekká koumoré, tuáñra pablikore, añárar dhoilla pablikore tuáñra hoóñikka loi zaibólla soódde. Tuáñra hoóñikka loi zaibólla soódde báiyain. Añí ekká fothó di yián tuya. E fothó gánor mazé mela hábaiyére, ki goittó saiyé de, onorá bútoror hóbor zano né, sai bútoror hóbor lo sai. Eçé social media mazé aiyére hoóde ARSA re galali goré, ARSA re dóri hoóde ARSA r logo ká diyé, ARSA hoóde koumor ham no goríbo, Islami maso goríbo, nobi sone goríbo. Ó báiyain, Rohingya koumoré ar bári bela no saiyó. Rohingya koum ehón social media mazé, alhamdulillah, onorá ziín degree loiyó hoóra, bar mulukor mazé ze Rohingya koumoré foráibolla soór, ar foráibolla no saiyó. Mela goríyére acúa, acúa, acúa Rohingyare Arkanor bútore di feçá de sirif ARSA re bolok dibolla. Sirif ARSA hoóde íba Arkanor mazé zai no fare fán, ar hontí zadde keén goródde, sirif acúa foóila cúrut di feçáiyére ítara eçé border or mazé Bormar bútore zai, eskulot ók, madarasat ók, sirif gañthi mari táki, ARSA re bolok di, baade ARSA rasta íba bondo gorí, tará baade inte ar hodún zaibo. Ar hodún zaiyére video tidiu loiyére, ekkán sirif video loi fothó mari, kessú átiyar táibo, kessú átiyar no táibo. Abu Anasore zibá giya Fozul Kobir asé, íbare commander banai, zibá Mamra dhaktoror, Mamra dhaktoror fua Yunus asé, tará giya gorí zimmadari ói tíai Abu Anasore commander banai golai di, sirif ARSA re bolok don, sirif hodún fothó loi, video tuli, Europe mazé ziín thúngin tará eçé Saudi Arab accíle din naiya. Dase ziín Amerikar tuga budget hásil goríbolla soór, zibá Busidongor Mahamud Nur asé, Talfura Mahamud Nur, MP Shoaib Muktar, ó báiyain, tuáñra activist ókkolore felaini fura koume dóri faijje. En no goijjó, koumoré bára háibolla no saiyó. Ikká de ikká, enot de enot, etila de etila théng dibolla kucíc no goijjó. Ruáingga koumor matá hóraf ehón. Maa boin Arkanot asé de únoré Mog bagiye Bormar hókumotor keéngorí de plan gorí gorí aijja ekkuare dheba tozi giyói, yar foró tuáñra koum besibolla sódde, tuáñrare ki hoitám ar hoó yián, tuáñrare ar hoité hoité ar ki hoitám yián hoó. Soitalimma hoódde hoódde, taráttu plan ki hoódde, dhaktor asé né? Ó biyakkol, dhaktor asé né ki asé, ítara ki eçe banna hár ítara, ítarattú dhaktor asé né ki asé, tui saití giyós, tui ektiya modot goijjós, ze modot gorér, ze tarár hálot zane, tará no hoórin. Átiyar hoódde, ítarattú átiyar asé né? RPG mareddin hañdot loire ki ibá honnúa? Ibá Ustad Háled hoó de ibá fura armir komandar. Átiyar hañdot loi Allahu Akbar hoói koumoré dahár de, tuáñra no dahár ká, no dahár ká hotólla dahár de. Ó báiyain, kilif ekkán lamba ói zargói. Ó añárar murubbi ól, ekka koumoré Allar waste, Allar waste koumoré basailo. Duniyai loi lobi goró onora, onora parliament member onora boniba de. Añára Arkanot zaiyó de, añára gulami goijjúm de. Lekin, alhamdulillah, baár mulkot táire nizor rotor hamanittú kessú añára nizor hók ham faibolla bóli fucá didde, yiánor mazé tuáñra leis gorór, hoóde hon ARSA r thiañ de de, ítara leis de, are, aññí taré dóra diyum, yar agó dóra diyé hoóde, eén hoói abas dódde. Ó Ruáingga koumor lidar ókkol, Allar waste, Allar waste, Arkanor bútore ham gorédde, ítarar ham goitté do, ítararé sáñt do, Ruáingga koumor miliyóre hók ham loi ferano só. Ei ARSA dhahaitún, ei Nobi Sinna guruf, aij foijjonto ziín Suaib Patara, Fozul Kobijja tará, aij foijjonto Arkanor mazé maribólla plan gorí gorí zadde, uore lebelot hotá hoór dhoilla, tarár bútore ar dhoilla, tarár plan ar dhoilla. Iín no goijjó, koume ehón buzí faijjé tuáñrar plan. Allar waste maf gorí diyó, abas ekkán dhoóñr ói giyói, onora sóiyi ruwar aiyó. Allah beggúnoré buzíbolla toufik douk, Arkanor bútore. Onora to fúni faijjó, aññí yó fúinni. Yiántun dui din age zibá niki hána hábar hoói guñça boli mujja órai Bangladecór muhajir kemot hána hábaiyóre ziín niki Arkanor zobinor mazé di feçáibolla manúic ókkol giya gorér buli hoóil. Abu Anis tará hána hádde deikkó. Iínor hotá hoiyé diya. Ehón bái zibáye niki hoiyé, iínor hotá hoiyé de. Tóile éçe commander chief hoiyé de Abu Anes sáb. Zibá niki Ruáingga koumoré ekkini gorí Arkan Ruáingga Salvation Armyr naibe amir faiyóre ítar feçor boicá der fóindore zena goijjé. Étolla dura maijjé fura duniyair muúntu. Zibá niki Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander chief Hafez Ataullah sáb asé, añárar bomuji Ruáinggar matár tas, Ruáinggar híra, íbaye fura duniyair muúntu zehón endilla zena goróre dura maijjé, entu neeliyóre dhoilla bodhoilla bahana ókkol, yá íbare commander chief banaiyé de. Manúic loiyóre zaiyóre ARSAre bollok dibolla, ARSAr hamor mazé át dibolla, endilla plan loiyóre goru zorai, muj zoraiyóre hána hábaiyóre zadde. Tóile hána hone diyé? Mucíba hone zoraiyé? Sóngore zodi hoilé hoppara diya no foribó. Abu Anes sáye goru diyé de, ítare beggúne zehón zena goru dhaker, zena gorur nam yían buzí zaibolla goi, íte uggúa commander chief bonibolla buli, íte muc diyóre hána hábai, mani Arkanor mazé zaibolla endilla program goijjé de. Aññí e hotá gán hoiyúm, Abu Anes sáre, Fozul Kobijjáre, Fozul Kobijjáre aññí hotá yián hoiyúm, tui hoi faros to ARSAr kanun. ARSAye hontú hontú maille duk no fa, ar hontú hontú maille mori zagói, ar hontú hontú maille mora manúic ziyata ó. Hotá hoi faron, yián buzí faron né? Toi tui zani baade commander chief kualaiyóre Ruáingga koumor muúntu abar manúic hodúnoré dúha diyóre mari felibolla no nizes. Eén mara maribó, tor fúañti zin za, Abu Anes sár fúañti zin za, Iínoré eén mara maribó, mani ki sekendor sekend niyác bodoli nofaré, endilla gorí maribó. Arakan Rohingya Salvation Army. Hotá nobuzós falla. Sun sun, tor beçi uwá félaiyóre, tui gura gura fuain hodin zena goródde, iín félaiyóre, sun sun, Arkanor mazé foran dibolla e thaimot no zais. Hotá buzí faijjós né? No zais. Toré tuáñdde beci háyar goríyóre. Tui honódin dustó no óibi. Toré ziyán hoór, yián fúnibi de. Abu Anisya. Ar Abu Anisya tarare mujjoré goru zoré hána hábodde. Plan program gorí. Óine, iín beggúnoré hoóidde. Arakan Rohingya Salvation Army re ziíne niki support gorér, iíne dó tuáñdde tuáñrare. Ziíne niki oboido horkot goré de, endilla party ókkolore, endilla group ókkolore, tuáñra ziíne niki fosón gorór, support gorór, Rohingya koumor hók faito no dibolla sór, iíne tuáñrare uda ARSA re support goré de, iíne dó tuáñdde. Ar dhoraibar, córmaibar honó kessú nái. Ar ekkán ki, ar tuáñra ki hoódde? ARSA alikinoré hone hone thiañ dedde Serang do. Ei, Serang agottú añáttu lo. Malaysia mazé zedún maincé thiañ der, edún beggúnor Serang añáttu asé. Hotá buzí faijjós né? Náki toré hátá daháiyum? Tor endilla, tuáñrar endilla fótto añcca báca gó no. Ezzone 5,000, 4,000, 10,000 endilla thiañ de de, endilla Serang saibi né? Eé? Hone dibi de? Hone ki gorí faribi de? Yián comment or mazé zanai aiccí. Nalayek ókkol. Hotá buzí faijjós né? Agottú añáre dibi asami. Fura koumolla zodi endilla zodi zan zaigói farer hoilé, dhoóñr ekkán kúcir hotá. Tuáñrar endilla munafekor giya loiyóre. Mogor tuáñra nize kubai aiyóre, muúntu aiyóre, kessú gorí no faribá. Boleyó no farir, holeyó no farir dere. Ek sikka balu óile mariyum tuáñrar sógot, moribar agottú. Kafer loiyóre mukabela goríle, zodi bole hole no faridde zodi óile, tuáñra de kafer, Yahudi Nasara, zodi no faridde zodi óile, ek sikka, ek mut balu óile loiyóre tuáñrar sók sai óile mariyóre sók kana gorí felaiyum. Toi óre foran zai faribó de. Ene sun sun mari feli no faribá hono halotot. Ene sun sun hono halotot modot di no faribá. Yián hotá ekkán mone rakí diyo. Ki hoódde tuáñra? Video kán óder, no maille no marer ká, foto kán óder, hotá hoilé thíyat ká hoór, beçát ká hoór. Ei, tuáñrar bafor dinna gulam niki re? ARSA hoó diba tuáñrar bafor dinna gulam niki? Eé? 10 zon manúic loi video dito hoódde, foto dito hoódde, tuáñrar bafor dinna gulam niki? Ei, báca koum. E, tuáñra báca koum de, tuáñra báca koumoré hoódde. Tuáñra báca koumoré hoódde. Naki tuáñrar bafor dinna gulam? Tuáñrar bafor dinna hók háiyore Arkan mazé jihad gorer buli thaikko niki? Tuáñra thiañ diyore jihad gora hoódde né? Eé? Báca koume thiañ de, báca koume dóngco goittó saá de. Hóbordar, nalayek ókkol, idiot ókkol, tuáñrare first warning diya zar, Arkanor zobinor honó ekkán masala loiyóre tuáñra abas no tuliba ar hamó no goriba. Ar zedukkúne goru gusso, moicór gusso háiyo, onoráre mana gorír. Arkanor zobinor hañs át uddá théng no diba. Zodi tuáñrar zodi moot aiyé de zodi óile, tuáñrar zodi moot aiyé de zodi óile, tuáñra Arkanor zobinor mazé théng diba de. Hóbordar, uáic, hát din uáic ziín asé, iín zaibo de. Hát din uáic ziín asé, aháiya, iín zaibo de Arkanor zobinot. Tuáñra zaiba de no. Hái de ere zaiba de no. Tuáñra hái de ere ki goriba de ere? Hattú uin saiba niki? Kussáttu, har kussáttu uin saibálla zodde. Há? Ei, tuáñra ham goríba né nogoríba añára zani né? Añárar femili, añárar farailla, uçá nalaikor fuain ókkol. Añára tuáñrare sómoi gorí di. Añára baáre boói táki de noó. Añára tuáñrare sómoi gorí di. Thaimor fúañti fúañti honókkan abas nonelai de, ossé gollot óibo bóli. Fura hákikot thani loiyóre, analáis gorí baade, tuáñrar bayodaṭa loiyóre, tóiyóre abas tulí di. Acá gorí de beggúne buzí faribá. Ar hóbordar, zodi Arkanor zobinor mazé théng dite mone hoilé, tuáñrar beçi fuaindóttu maf zuz saiyóre zaiyó. Ar tuáñra eén beçi óiye zodi, tuáñrare zodi eén, tuáñrar maye zodi biyáiye de zodi óile, Arkanottú firi ai fare no só. Tuáñrare yián mana gorí di. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.